Yah, wali! Acḥal tecbeḥ tegnawt i ireqqem Yillu yal tameddit. Yal ass ttmektayeɣ-d tayri-s tameqqrant i yesɛa ar ɣur-i. D kemmini. Illu i ixelqen annect-agi akk, ahat yettwali-yi-d, neɣ yessen-iyi. Ahat Illu yedha-d kan d yemdanen zeddigen, ur yeclig ara di tmeṭṭut am nekk. A Rifqa, lemmer telliḍ yid-neɣ mi ɣ-yesselmad di 3 snin ideg i d-nelḥa yid-s. Anwa? Sidna Ɛisa aselmad? Safira! Meslayeɣ-d fell-as a Meryem Tamegdalit. Ttxil-m, ini-yi-d tadyant-is. Yerbeḥ. Iyya-wen-in ihi. Attan ihi. Ilaq-iyi ad tt-id-ssiwleɣ si tazwara. Ass-a i d-temlaleḍ Lmasiḥ? Ala. Iwakken ad nessiweḍ ad nissin amezruy n Sidna Ɛisa, ilaq-aɣ ad nezwir si tazwara n talsa, akken i yura Wedlis Iqedsen. Di tazwara, Illu ixleq-d igenwan d lqaɛa, d yal ccetla n yimɣan d leḍyur, lmal s kra yeddren di lebḥer. Seg wakal imsel-d amdan amenzu, s ṛṛuḥ n tudert, isuḍ ɣer tanzarin-is. Argaz amezwaru yettusemma Adem. Illu yenna, ur yelhi ara i umdan ad yedder weḥd-s. Ad as-d-xelqeɣ tin ukud ara yeddukel di tudert-is. Illu yeddem-d yiwet si tberdiyin n Adem, ixleq-d yis tameṭṭut, isemma-yas Ḥewwa. Ur tt-id-yekkis ara seg uqerruy-is, neɣ seg uḍar-is, akken ur tettili ara ddaw ugerz-is, meɛna seg uberḍi-s, seddaw iɣil-is, akken ad tili ɣer idis-is, ar tama n wul-is, akken ad tt-iḥemmel. Illu n tayri ixleq-d argaz d tmeṭṭut ɛla ḥsab n ttecbiha-ines, akken ad idiren yid-s di tayri d tdukli. Yefka-yasen tazmert d tissas ɣef kra n wayen i d-yexleq. Adem d Ḥewwa ttidiren di tillin n Yillu, di leǧnan n Ɛiden i sen-ihegga. Illu yettmeslay yid-sen, iteddu yid-sen di leǧnan n Ɛiden. Ur sɛin uguren neɣ ineẓman, ula d lmut ur telli. Illu yenṭeq ɣer Adem, yenna: "Tzemreḍ ad teččeḍ si yal ttejra yellan di leǧnan-agi. Meɛna, si ttejra n tmusni n wayen yelhan d wayen n diri ur tsetteḍ ara. Ma teččiḍ, cfu-k-id ad temmteḍ." Meɛna, yiwen wass Ḥewwa yeɣwa-tt cciṭan. Tekkes-d si ttejra yettuḥermen tečča. Terna tefka-yas i Adem argaz-is yečča. Seg wakken ur uɣen ara awal, kksen leqder ɣef Yillu-nsen. Ass-nni d asnegren liser d tdukli yellan gar umdan d Yillu, d Adem d Ḥewwa. Illu yeḥkem ɣef Adem s tudert unezgum d lefqaɛ, ad yecrew tid imerɣen. Ma d Ḥewwa, yeḥkem fell-as s ineẓman n tadist, d tiqriḥin n tlalit, yerna ad tili seddaw leɛnaya n urgaz-is. Meɛna Illu yeṛgem ad d-yas wass anda tarwa n tmeṭṭut ad meḥqen aqerru n uzrem. Illu yelhan yefka-d asirem nniḍen deg Wedlis Iqedsen, anda ara d-yerr tadukli d tayri gar-as d umdan. Anda i d-isbeggen aḥric i nnbi Ibṛahim, imi Ibṛahim d aḥeqqi, yettaɣ awal, isbuccaɛ Illu. Illu iḥerz-it, iṛeggem-as ad t-ibarek, ad ibarek tarwa-s d yegduden ara d-yekken seg-s. iṛeggem-as tarwa-s ad tefti, yerna ad tessefti annect n yijdi n lebḥer d yitran igenwan. Ibṛahim yumen Illu. Illu isbedd-it ɣer tama-s gar iqeddacen imekdiyen. Issawal-as ameddakel n Yillu. Yiwen wass, Illu yebɣa ad iẓer liman n Ibṛahim. Yessuter-as ad as-yefk mmi-s d asfel. Ibṛahim yeẓra iɣerfan ara yeftin ad d-kken sɣur mmi-s. Ibṛahim yettkel ɣef Yillu, yuɣ-as awal, yewwi mmi-s ad as-t-yefk d asfel. Imiren kan Illu yessawel-as: "A Ibṛahim, tura ẓriɣ tumneḍ yis-i, tettaɣeḍ-iyi awal, imi ur iyi-tekkiseḍ ara mmi-k awḥid ɛzizen fell-ak." Ibṛahim iwala zdat-s ikerri, yeqqen seg wacciwen-is deg yiwet n tmadaɣt. Dɣa, iddem-it-id, yezla-t d asfel deg umekkan n mmi-s. Illu mi d-yefka ikerri-agi, isbeggen-d abrid n leslak i ihegga d usirem meqqren i d-yefka i umdan. Ttawil-agi yerẓa aruzen n ddeɛwessu, ssiyet d lmut. Yerra-d sser d tdukli zeddigen gar Yillu d umdan. Tira Iqedsen meslayent-d ɣef win ara d-yerzun d asfel ameqqran ameggaru, ɣef ssiyet i ikeblen talsa. Aṭas n nnbiwat i s-isemman Lmasiḥ. Tirza-s ad d-teglu s lbaraka tameqqrant i talsa. Ad yili d amsellek, d nnbi, d agellid igelliden. Akken i d-yenna nnbi Icɛaya ɣef wayen ara yidir Lmasiḥ di lqaɛa: Lmasiḥ yedhen Yillu, ad ibeccer s lexbar n lxir i yimeɣban, ad yesseḥlu ulawen yurzen, aruzen umednub ad ten-yefsi, ad d-iɛeggen tewweḍ-d tallit n leslak anda Illu ad d-yefdu agdud-is. Yiwen n uselmad isem-is Ɛisa, yedder yelḥa di lqaɛa-agi. D wagi i d-iceggeɛ Yillu akken ad yemḥeq aqerru n wezrem, ad yessens ṭṭlam, ad yessaɣ tafat, ad yekkes ddeɛwessu, ad d-yerzu s lbaraka. D wagi i d Lmasiḥ i nettraǧu? D netta ara d-yekksen amdan si tecmat, ad as-d-yerr iseɣ? Tella yiwet n tlemẓit n temdint n Naẓaret, ixḍeb-itt yiwen wergaz isem-is Yusef. Tilemẓit-agi isem-is Meryem. Sslam fell-am a tin iburek Sidi Ṛebbi. Ur ttugad ara a Meryem, tufiḍ lemzeyya ɣer Ṛebbi. Atan ad trefdeḍ tadist, ad tesɛuḍ aqcic, semmi-yas Ɛisa. Amek ad d-yeḍru wayagi? I nekk yellan d taɛezrit? Atan ad d-yers fell-am Ṛṛuḥ Iqedsen, tazmert n Sidi Ṛebbi ad kem-tɣumm am tili. Daymi aqcic-agi imqeddes ara d-ilalen ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi Ɛlayen. Ilicaba i m-yettilin ula d nettat attan s tadist, ad tesɛu aqcic xas akken meqqret di leɛmer. Tin akken umi semman tiɛqert, attan deg waggur wis setta, imi ulac ayen umi yezmir Yillu. Aql-i d taqeddact n Sidi Ṛebbi. Ad yeḍru yid-i wayagi i d-tenniḍ. Meryem truḥ s lemɣawla ɣer Ilicaba i s-yettilin. Ilicaba! Meryem! Meryem taɛzizt-iw! Ayay, d tidet ayen sliɣ. Tettubarkeḍ gar tulawin, yettubarek daɣen win yellan di tɛebbuḍt-im. Ah, d acu-yi nekk tura? Almi d-terzef ɣur-i yemma-s n Sidi-w. Akken kan i sliɣ i sslam-im, llufan yellan di tɛebbuḍt-iw yembawel si lferḥ. Tarwiḥt-iw teḥmed Illu, ul-iw yeččur d lferḥ ɣef Illu yellan d amsellek-iw, imi iwala-yi-d nekk taqeddact-is yettanzen. Sya d asawen, si tsuta ɣer tsuta ad iyi-qqaren d taseɛdit. Meryem teqqim ɣer Alicaba azal n 3 wagguren. Makken yeẓra Yusef taxḍibt-is s tadist, yebɣa ad tt-yeǧǧ di lbaḍna. Imiren Illu iceggeɛ-d ɣer Yusef lmelk-is di targit. Ur ttagad ara ad tesɛuḍ Meryem d tameṭṭut-ik. Llufan-nni yellan di tɛebbuḍt-is yexleq s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa, imi d netta ara isellken agdud-is si ddnubat-is. Imiren Yusef yeqbel Meryem ad tili d tameṭṭut-is. Ɛisa ilul di Bit-Lḥem, di lmedwed, imi Yusef d Meryem ur ufin ara amkan deg uxxam n yimnigen. Iḍ-nni, aṭas n lmalaykat i d-iṣubben, cennunt ɣef tlalit umsellek. Yewweḍ-d wass ideg ara s-ḍehren, dɣa semman-as Ɛisa, yeɛni amsellek. Yusef d Meryem wwin-t akken ad ittuqeddem i Yillu. Mi wwḍen ɣer lǧameɛ iqedsen, mlalen-d yiwen wergaz d aḥeqqi, isem-is Semɛun. Aqcic-agi yextar-it Yillu ad yili d ssebba n uɣelluy d tnekra n waṭas. Ɣef ddemma-s ad tili lemgerda gar yimdanen. S wakka ara d-banen yir ixemmimen-nsen. Ma d kemm, tasa-m ad tejreḥ am tin yettewten s ujenwi. Mi sliɣ akk ayen yeḍran, ẓriɣ Sidna Ɛisa mačči d amdan menwala. Acu yebɣa ad d-yini lmelk s wawal-agi? Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi? Ur d-qqar ara Illu yezweǧ yesɛa tameṭṭut. Ala, ala, ala. Mmektit-d, nenna-d Meryem tella d taɛezrit. Talalit n Sidna Ɛisa d lmuɛǧiza tameqqrant sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen. Illu d anezmar ɣef yal taɣawsa. Ur tuminem ara s wayagi? Sidna Ɛisa, turew-it-id tmeṭṭut am kemm d nekk. Talalit-is tessewham d lmuɛǧiza. Beddlet tikli, xḍut i wayen n diri, iyyaw ad tettwaɣeḍsem, Illu ad awen-yeɛfu ddnubat-nwen. Illu s yiman-is iɛeggen-d i Yeḥya aɣeṭṭas, mmi-s n Ilicaba iɣeḍsen irgazen d tlawin deg wasif n Urdun. Nekk ɣeḍseɣ-ken deg waman. Meɛna ad d-yas yiwen yesɛan tazmert akteṛ-iw. Ur uklaleɣ ara ad fsiɣ lexyuḍ n warkasen-is. Netta ad ken-iɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmes. Ad ifru irden seg walim, yerna ad ijmeɛ lɣella s ikufan-is. Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d ɣef Sidna Ɛisa s ṣṣifa n yitbir. Yiwet n taɣect tekka-d seg igenni. Kečč d mmi ɛzizen, deg-k i yella lferḥ-iw. Mi yettwaɣḍes, Sidna Ɛisa yezger aṭas n temdinin yettbeccir. Aselmed-is yettbeggin-d tazmert-is. Mačči d mmi-s n Meryem? Ih, d netta. Susem! Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, axaṭer yextar-iyi ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad beccreɣ i yimeḥbas tilelli, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i widak yettwaḍelmen, ad beccreɣ aseggas n nneɛma sɣur Sidi Ṛebbi. Ihedder ṣṣwab. Ayen i d-ɣriɣ ass-agi, atan yeḍra gar-awen. Yeḍra gar-aneɣ ass-agi? Ala Lmasiḥ i izemren ad ixdem annect-agi. Amek ara namen annect-a? S imeslayen-is, ddeqs i yessewhem. S lmuɛǧizat-is, aṭas i yessumen. D nettat. Uɣant-id iṛuḥaniyen-nni. Anwa wihin? D aselmad-nni n Naẓaret. D Ɛisa. Azul. Azul. Ruḥ akin sya. Ula i nexdem yis-sen. A Sidi, anef-as, ad tednes, ula d tamuɣli ur tuklal. A Meryem! D acu tebɣiḍ ɣur-neɣ, a Ɛisa n Naẓaret? Neẓra anwa-k, d imqeddes n Yillu. Susmet! Ay yir lerwaḥ, ffɣet si tmeṭṭut-agi! Ffɣet si tmeṭṭut-agi! Way, temmut! Ah, yenɣa-tt! Ah, ad tt-yennal. Awah, nnbi zeddigen ur yettnal ara tameṭṭut am tihin. A Meryem, a yelli-s n Yebrahim. Ur tt-yuɣ wara. Mazal-itt tedder, d lmuɛǧiza. Wi t-ilan wergaz-agi? Ula d yir lerwaḥ ttaɣen-as awal. D lmuɛǧiza. D lmuɛǧiza. D ayen ur tettamneḍ. Tanemmirt. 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 Tanemmirt-ik. Seg wass-nni, uɣaleɣ seg wid i t-iḍefren. Rriɣ tudert-iw deg ufus n Yillu. D iseggasen i ddreɣ di tecmatin d leḥya. Meɛna, Sidna Ɛisa yerra-yi-d iseɣ-iw. S tezmert-is, issufeɣ seg-i lerwaḥ. Acu a memmi? Safira! Dina, yak tesliḍ s umeẓẓuɣ mi ɣ-yesselmad Sidna Ɛisa, twalaḍ s wallen-im lmuɛǧizat-is. D tidet. Ihi teẓriḍ ayɣer ǧǧiɣ kra yellan akken ad t-ḍefreɣ. Yernu, mačči ala nekk. Gar-asen, Semɛun, Bartelmay, daɣen inelmaden-is, Mata, Yudas n Qeryut, d wayen i d-yeggran si 12. Ma di tlawin, Yuna, Suzana, akked nekk, d tlawin-nni yellan i lmendad n Sidna Ɛisa, akked inelmaden-is. Akken nella, numen Illu iceggeɛ-d i wegdud-is Lmasiḥ i yettraǧu. Imi neḥwaǧ akk amsellek. Nedder sddaw uzaglu n Ṛṛuman. Kksen-aɣ akk tigemmiyin-nneɣ, nettak tibzirin s tmara. Nettidir di laẓ n ṛṛuḥ, nerna win uɛebbuḍ. Nettnadi win ara ɣ-yemlen abrid ɣer Yillu. D iseggasen ɛeddan deg wuguren nuyes, asirem iffeɣ imdanen. Meɛna, Sidna Ɛisa tarzeft i d-yewwi, d asirem, yeẓẓa s kra n wanda i iɛedda. Anwa-t waki? D mmi-s n yiwet taǧǧalt. Ala netta i tesɛa. Ay aqcic, kker! Nnbi ameqqran yeflali-d gar-aneɣ. Dayen, Illu yerra-d ddehn-is ɣer wegdud-is. D iseɛdiyen i tellam ay iẓawaliyen, axaṭer tigelda n Ṛebbi d ayla-nwen. D iseɛdiyen kunwi yelluẓen tura, axaṭer ad teṛwum. D iseɛdiyen kunwi yettrun tura, axaṭer ad tilim di lferḥ. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen, mi ara ken-reggmen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n bunadem. Ferḥet lferḥ d ameqqran, axaṭer d rrezq ameqqran i ken-ittraǧun deg igenni. Akka i xedmen lejdud-nsen i nnbiyat. 17, 18, 19, 20. D aya i sɛiɣ. Amek? D ayen i sɛiɣ. A nnger-nwen ay imerkantiyen, imi textarem rrbeḥ-nwen si tura. Ur yebɣi ara ad yili d amerkanti, d amehbul. A tawaɣit-nwen kunwi yettaḍsan tura, axaṭer ad tilim di leḥzen d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen mi ara ken-cekkren akk medden, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lenbiya n lekdeb. Aql-iyi nniɣ-awen i kunwi d-ismeḥsisen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Dɛut s lxir i wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ma yewwet-ik yiwen ɣef yiwen lḥenk, ssken-as wayeḍ. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad yernu aqendur-ik. Efk-as i win ara k-d-issutren. Win i k-yekksen kra, ur ssutur ara ad k-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam a wen-ittwaxdem. Ma tḥemmlem kan wid i ken-iḥemmlen, d acu n lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txeddmem lxir i wid kan i wen-xeddmen lxir, d acu n lxir i txedmem? Imednuben daɣen ḥemmlen ad xedmen annect-a. Amek almi ilul d tamednubt? Yerna ihedder yid-s. D ameɛfun. Ala. Ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir. Reḍlet mebla ṭṭmeɛ. Akka ad tesɛum lfayda d tameqqrant. Ad tilim d arraw n Yillu ɛlayen. Netta d aḥnin i win inekkren lxir. Iḥninet, sɛut ṛṛeḥma akken i tt-yesɛa Baba-twen. Sellek-aɣ, a Sidna Ɛisa! Ur ttḥasabet ula d yiwen. Yiwen ur ken-ittḥasab. Ur ḥekkmet ɣef yiwen. Yiwen ur iḥekkem fell-awen. Semḥet, ad tettwasemḥem. Sellek-aɣ, a Sidna Ɛisa. Ṣeddqet mebla lkil, a wen-d-yuɣal sɣur Yillu mebla lkil. A wen-ittwaktil s lkil s wacu i tektalem. Aderɣal izmer ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen, niɣ ad grirben di sin ar yeɣẓer? Acuɣer tettwaliḍ axeclaw n walim yellan di tiṭ n gma-k, ur twalaḍ ara tigejdit yellan di tiṭ-ik? A Sidi, sken-aɣ abrid. Neḥwaǧ-ik, a Sidi. Ad yerḥem Ṛebbi taɛebbuḍt-ik i d-yeǧǧan, a Sidi. Aseɛdi d win yeslan i wawal n Yillu yerna yeḥrez-it. Sidna Ɛisa isselmad d akken Illu ur yettwali ara amednub am uɛdaw. Meɛna, yettwali-t am izimer i iɛerqen, yebɣa ad t-id-yerr ɣer teqḍart-is. Ur neẓri ara ilaq ad nḥemmel wiyaḍ, d yegduden nniḍen i yettwali diri-ten. Almi d asmi i iɛedda ɣef tmurt n Samarya. Anta-tt tmeṭṭut-nni iɣunzan akk? D tasamarit, d acu ara s-ternuḍ? Ɣiwel ad nruḥ ad d-naɣ lqut, akken aselmad-nneɣ ur yettraǧu ara. A tameṭṭut, efk-iyi-d ad sweɣ. Kečč n wat Isṛayil, nekk d tasamarit. Amek i yi-d-tessutreḍ ad tesweḍ aman? Limer teẓriḍ ayen yebɣa Yillu ad m-t-id-yefk, d win i m-d-yessutren aman, tili d kemm ara s-yessutren ad m-d-yefk ad tesweḍ. Netta d aman yessidiren ara m-d-yefk. A Sidi, ur tesɛiḍ ara asagem, yerna lbir-agi lqay. Ansi ara k-d-kkin waman-agi? D jeddi-tneɣ Yeɛqub i ɣ-d-yeǧǧan lbir-agi. Deg i yeswa netta d warraw-is akked lmal-is. Tebɣiḍ ɛni ad d-tiniḍ tugareḍ Yeɛqub? Kra n win ara yeswen seg waman-agi, ad yuɣal ad ifad. Meɛna win ara yeswen seg waman ara s-d-fkeɣ, ur yettuɣal ara ad ifad. Yerna aman ara s-d-fkeɣ ad uɣalen deg-s d taɛwint ur nettɣar ara. Ad d-tettfeggiḍ seg-s tudert n dayem. A Sidi, efk-iyi-d seg waman-agi, i wakken ur ttuɣaleɣ ara ad fadeɣ, neɣ ad d-zziɣ ɣer lbir-agi ad agmeɣ. Ruḥ siwel-as-d i urgaz-im, imiren tuɣaleḍ-d. Nekk ur sɛiɣ ara argaz. Tesɛiḍ lḥeqq mi d-tenniḍ ur sɛiɣ ara argaz. Axaṭer xemsa iberdan i tzewǧeḍ. Win ukud telliḍ tura mačči d argaz-im. Deg wannect-agi, d tidet i d-tenniḍ. A Sidi, ɛeqleɣ-k d nnbi i telliḍ. Lejdud-nneɣ Isamariyen ɛebbden Illu ɣef udrar-agi. Ma d kenwi s wat Isṛayil, teqqarem di Urcalim kan ara tɛebbdem Illu. Amen-iyi a tameṭṭut, ad d-teddu teswiɛt anda mačči ɣef udrar-agi neɣ di Irucalim ara yettwaɛbed Baba Ṛebbi. Kenwi s Isamariyen, tɛebbdem ayen ur tessinem ara. Meɛna ad d-teddu teswiɛt, yerna tewweḍ-d, anda lmumnin n tidet ad ɛebden Baba Ṛebbi s ṛṛuḥ, s tidet. Imi Illu d Ṛṛuḥ ay yella, ilaq wid ara t-iɛebden, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ d tidet. Waqila d tameṭṭut-nni. Acimi yettmeslay yid-s? Yessen-itt anta? Ẓriɣ ad d-yas win yettusemman Lmasiḥ. Asmi ara d-yerzu, a ɣ-d-isken s kra yellan. D nekk s yiman-iw. Iyyaw, iyyaw ad twalim. Argaz yenna-yi-d kra xedmeɣ. Iyyaw. Ad yili d netta i d Lmasiḥ. Iyyaw ad twalim. Lmasiḥ. Lmasiḥ. Amsellek i nettraǧu. Iyyaw, iyyaw ad twalim. Iyyaw. A Sidi, ax ad teččeḍ. Sɛiɣ tagella ara ččeɣ, meɛna kunwi ur teẓrim ara d acu-tt. Ɛni yella wi s-d-yewwin ad yečč? Tagella-inu mi ara xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, akken ad kemmleɣ leqdic iɣef i yi-d-iwekkel. Kunwi teqqarem mazal 4 wagguren i tmegra. Ma d nekk, a wen-d-iniɣ, ldit allen-nwen, walit, igran werraɣit, wejden i tmegra. Walit acḥal i d-iteddun ɣur-neɣ. Ɛni lexbar n lxir yettubeccer ula i Isamariyen? Isamariyen rzan-d ɣer Sidna Ɛisa, ssuturen-as ad yeqqim, ad ten-yesselmed. Dɣa imir-nni neqqim 2 wussan. Aṭas n Isamariyen i yumnen yes. Ssutret, a wen-d-ittunefk. Nadit, ad tafem. Sṭebṭbet di tewwurt, a wen-d-ldin. Axaṭer kra n win issutren, a s-d-ittunefk. Win ittnadin ad yaf. Win isṭebṭben, a s-d-ldin tawwurt. Anwa argaz deg-wen ara yefken azrem i mmi-s, ma yessuter-as-d aḥutiw? Neɣ tiɣirdemt, ma yessuter-as-d tamellalt? Ma d kunwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen. Amek Baba-twen yellan deg igenwan ur d-yettak ara Ṛṛuḥ Lqudus i win i s-t-issutren? A wen-d-iniɣ, ur ttḥebbiret ara ɣef wayen ara teččem d wayen ara telsem. Axaṭer tudert tugar tagella, tafekka-nwen tugar talaba. Walit tigerfiwin. Ur zerrɛent, ur meggrent. Ur sɛant la d akufi, la d acbayli. Meɛna Illu yessader-itent. Acḥal teswam ugar n tgerfiwin! Anwa i izemren s uḥebber-is ad yernu dqiqa di leɛmer-is? Ur tezmirem ara i tɣawsiwin timeẓyanin. Acuɣef tettḥebbirem ɣef wayen nniḍen? Walit akken i ttemɣin ijeǧǧigen n lexla. Ur ttellmen, ur ẓeṭṭen. Qqareɣ-awen, ula d Sliman di lɛaḍima-s ur yelsi ara am yiwen seg-sen. Illu islusuy akka leḥcic yellan ass-agini di lexla, azekka ad yerɣ di tmes. Amek ɛni ur ken-islusuy ara kunwi, a wid ixuṣṣen di liman? Semɣer deg-neɣ liman. Lukan ad tesɛum liman annect n uɛeqqa n yired, tzemrem ad tinim i ttejra-ihenna, qleɛ ssya, truḥeḍ ad teẓẓuḍ, ad awen-taɣ awal. Ttilint daymen ssebbat ara yegren medden di ddnub. Nnger-is win ara yilin d ssebba-nsent. Axir ad s-ɛellqen aɣaref n tissirt ɣef temgerḍt-is, ad t-ḍeggren ɣer lebḥer, wala ad iger di ddnub yiwen seg imecṭuḥen-agi. Ɣer wacu ara metleɣ tageldit n Yillu? Tettemcabi ɣer uɛeqqa n zzerriɛa i yezreɛ umdan di tebḥirt-is. Imɣi-d yuɣal d ttejra, ifrax n igenni zedɣen deg ifurkawen-is. Fhimeɣ ara acu i yebɣa ad d-yini. Acuɣer tsetteḍ, tettesseḍ d imekkasen akked imdanen n diri? Amek, imednuben? Mačči d wid iṣeḥḥan i yeḥwaǧen amejjay, meɛna d imuḍan. Ur d-usiɣ ara ad ssiwleɣ ɣer ttuba iḥeqqiyen, meɛna i yimdanen n diri. Ataya, yusa-d, wali! A Sidna Ɛisa, a Sidna Ɛisa! Di leɛnaya-k, sellek yelli, ḥaca nettat ay sɛiɣ. A Sidi, ḥun fell-i, ad temmet. Ḥaca 12 n sna di leɛmer-is, di leɛnaya-k, ḥun fell-i. Ma nnuleɣ icuḍaḍ ubernus-is, ad ḥluɣ. Iyyan tura dayen. Dayen, anef-as a Jayrus. Ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Yelli-k temmut. Amen kan. Yelli-k tezmer ad teḥlu. Anwa i d-ilulen? Yella win i d-inulen. Ḥulfaɣ yiwet tezmert teffeɣ seg-i. D nekk i k-id-yennulen. Helkeɣ 12 iseggasen, nekk ttazzaleɣ d idammen. Ceggɛeɣ akk ayen sɛiɣ deg imejjayen, yiwen ur iyi-yesseḥli. Meɛna, akken kan nnuleɣ icuḍaḍ ubernus-ik, imiren ḥliɣ. A yelli, d liman-im i kem-yesseḥlan. Ruḥ di talwit. Tanemmirt-ik. Yelli i s-yessawel? Ih, xas akken 12 iseggasen i tt-rran d tamednubt, imi akka i d-tenna ccariɛa n Musa. Iwala-d ddel-is, ifda-d iseɣ-is. Ur ẓriɣ ara d acu i yesseḥluyen deg-s. D tazmert n Lmasiḥ, neɣ d tayri-s d leḥnana-s? Ur ttrut ara. Ur temmut ara, meɛna teṭṭes. A taqcict, kker. fket-as ad tečč. Ɣurwat ad tinim i yiwen ayen yeḍran dagi. Tedder! Yelli-s n Sidi, Sidna Ɛisa, yerra-as tudert-is. Ittubarek Illu-nneɣ! Tedder! Imdanen akk slan s lmuɛǧizat-is yessewhamen. Aṭas n wid i t-yeṭṭafaren, rennun-d si tegnit ɣer tayeḍ. A Sidi, in-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer temdinin d tuddar iqerben, ad afen tagella d wanda ara nsen. Aql-aɣ deg imukan yexlan. Fket-asen kunwi ayen ara ččen. Ɣur-neɣ ḥaca xemsa teḥbulin n weɣrum d sin iḥutiwen. Ttubarkeḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, iḥekmen ɣef ddunit, i d-yessufuɣen aɣrum si lqaɛa. D lmuɛǧiza! D lmuɛǧiza! Nečča akk almi neṛwa. Nruḥ nesdukkel-d akk ayen i d-yeggran. Neččur-d 12 iḍellaɛen. D lmuɛǧiza tameqqrant yessewhamen. Tesmektay-aɣ-d lbarakat i d-yewwi Sidna Ɛisa, i ɣ-yeǧǧan ad t-neḍfer. השמים מספרים כבודך, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר. Anwa deg-wen ara yeddun yid-i? Ad k-ḍefreɣ, a Sidi. Eǧǧ-iyi kan ad ǧǧeɣ sslam i wat uxxam. Kra n win yeṭṭfen lmaɛun yesmuqul ɣer deffir, ur yetwil ara i tgeldit n Yillu. Win yebɣan ad iyi-iḍfer, ad yeǧǧ axemmem ɣef yiman-is, ad iqbel ad yeɛteb yal ass ɣef yisem-iw ad iyi-iḍfer. Win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, atan ad s-truḥ. Ma d win umi ara truḥ ɣef ddemma-w, atan ad tt-yaf. Acu lfayda n wemdan ara irebḥen ddunit merra ma yesruḥ tarwiḥt-is? Win isetḥan yis-i neɣ s imeslayen-iw, Mmi-s n bunadem ad isetḥi yis-s mi ara d-yuɣal di lɛaḍima-s, d lɛaḍima n Baba-s d lmalaykat iqedsen. A wen-d-iniɣ s tidet, llan gar-awen wid ur nettmettat ara alamma walan tageldit n Yillu. Ur ttagad ara taqeḍɛit tamecṭuḥt. Yehwa-yas i Baba-twen a wen-d-yefk tigelda-s. Zzenzet ayen tesɛam, tṣeddqem-t i yimeɣban. Heggit i yiman-nwen tixriḍin ur nettfaka, agerruj ur nrekku, ad t-tafem di lǧennet. Dinna ulac imakaren ara t-yakren, ulac ibeɛɛac ara t-yeččen. Axaṭer anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. A tameṭṭut, teḥliḍ seg ukraf-im. Walit, walit, teḥla! Tagi d lmuɛǧiza, ih! D lberhan, teḥla! D lmuɛǧiza nniḍen. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi! Ad k-ibarek Rebbi! 18 iseggasen nekk akka, ad neḥmed Rebbi, ad t-ncekkeṛ. Llan setta wussan i lxedma, ur teẓriḍ ara? As-d ihi deg wussan nniḍen i wakken ad tdawiḍ, mačči deg wass n westeɛfu. Anwa deg-wen Ur nettawi ara zzayla-ines neɣ azger-is ad isew, ɣas deg wass usteɛfu. Tameṭṭut-agi yellan d yelli-s n Yebrahim, i yeṭṭef cciṭan 18 n yiseggasen aya, ɛni ur ilaq ara ad tettuserreḥ deg wass n usteɛfu? Adabu n Ṛṛuman d lmuqeddmin n ccariɛa-nneɣ rran-d Sidna Ɛisa gar wallen-nsen ad t-ttɛassan. Sliɣ aṭas n lɣaci i t-yerran d agellid-nsen. D agellid? D agellid imednuben d imakaren. Acḥal i d-ikkren am netta, ad sekren ccwal gar lɣaci, mbeɛd ad ruḥen ad ten-ttun. Ɣur-wat ad tɣelṭem. Aṭas i yettwassen. Aṭas n lɣaci i t-iḥemmlen. Ihi d agellid. Aha nniɣ-awen, lukan ad ɛawdeɣ ad sleɣ i ccwal di temdint-iw, d kunwi ara ixellṣen. Ih, yesɛa lḥeqq. D tagnit ad nelhu d urgaz-agi. Ah, wali kan acḥal tessers. Ah, sin iṣurdiyen kan. Yerna d idrimen n nnḥas. S tidet nniɣ-awen, taǧǧalt-agi taẓawalit tessers nnig n wiyaḍ akk, axaṭer nitni fkan-d seg wayen i sen-yugaren. Ma d nettat tefka-d tunṭict-is di ciṭuḥ-nni s wacu ara tidir. Ini-aɣ-d, ansi i k-d-tekka tezmert s wacu txeddmeḍ annect-agi? Wi k-tt-id-yefkan? Ula d nekk ad ken-steqsiɣ. Anwa i d-iceggɛen Yeḥya ad yeɣḍes s waman, d Illu neɣ d imdanen? Ur neẓri ara ansi i d-tekka. Ula d nekk ur awen-d-qqareɣ ara ansi i d-tekka tezmert-agi. Mer d lebɣi ad walin tayri-s d leḥnana-s. Nutni ttnadin ssebba s wacu ara t-sewqɛen. Ccmata! Ccmata! A Sidi, neṭṭef yir tameṭṭut-agi tezna. Ccariɛa n Musa teqqar-d, tameṭṭut am tagi ad tt-nerǧem alamma temmut. Rǧemt-tt! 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 I kečč, d acu ara d-tiniḍ? A Sidi, nesɛa sin inigan. Amek ara s-nexdem i tmeṭṭut am tagi? I urgaz-nni, anida-t? Ccariɛa tenna-d ula d argaz ad yettwaḥkem. Win deg-wen werǧin yednib, ad tt-yerjem s uẓru d amezwaru. A tameṭṭut, ula d yiwen ur yeḥkim fell-am. Anda llan widen i iḥekmen fell-am? Ula d yiwen, a Sidi. Ula d nekk ur ḥekmeɣ ara fell-am. Ruḥ, sya d asawen ur denneb ara. A baba, efk-iyi ad waliɣ. Iyya-d ɣer tuyat-iw. I tura twalaḍ? Dayen, ataya Sidna Ɛisa. Yekka-d nnig ccariɛa. Yerẓa aselmed n wass usteɛfu, yezga akked imednuben. Ma neǧǧa-t ad yexdem lebɣi-s, aṭas seg ugdud ara yeddun yid-s. Ṛṛuman ad ten-izdeɣ wurrif, lǧameɛ iqedsen ad t-hudden. Kra ɛerḍen ad sseɣlin Sidna Ɛisa, neɣ ad swexxren medden fell-as, ur zmiren. Meɛna, ggullen ad ɣeḍlen Lmasiḥ i nettraǧu. Nudan almi d-ufan win i iqeblen ad t-yezzenz. Sidna Ɛisa innum yettawi inelmaden-is iɣil uzemmur akken ad ẓẓallen. Meɛna iḍ-nni, yettban-d am win yettwarwin. Acimi teṭṭsem? Kkret ad teẓẓallem, akken ur tɣellim ara deg ujerreb. A Yudas. Sslam ara tezzenzeḍ mmi-s n bunadem? A Sidi, ad nger iman-nneɣ s ijenwiyen? Ḥebset tura! Tixer-as, dayen. Am wakken ɣer umukar i d-tusam s ijenwiyen d iɛekkzen. Yal ass lliɣ yid-wen di lǧameɛ iqedsen, yiwen ur yerfid afus-is fell-i. Meɛna taswiɛt-agi-nni d taswiɛt-nwen akked tezmert n Cciṭan. Lɛesker, ṭṭfet-t! Ameddakel-is Yudas izzenz-it. Yerna d yiwen seg inelmaden-is. Yerna nḥemmel-it, nefka-yas akk laman. Qarɛet-tt mliḥ. Deg yiḍ-nni, lɛesker ṛwan-t s tyita, rnan ttaḍsan fell-as. Ini-aɣ-d, anwa i k-yewten? Aha kan, ɛqel-d wi k-yewten. Dayen tura, serrḥet-as, awit-tt ɣer zdat n tejmaɛt. Ini-aɣ-d, d kečč ay d Lmasiḥ? Ma nniɣ-awen-t-id, ur d iyi-tettamnem ara. Ma steqsaɣ-ken, ur d iyi-d-tettarram ara. Sya ɣer zdat, Mmi-s n bunadem ad yeqqim ɣer tama tayeffust n Yillu. Ihi d kečč i d Mmi-s n Yillu? Atan tenniḍ-t-id. Yejhel, teslam d acu d-yenna? Ur neḥwaǧ ara inebgiwen. Anwa i s-yefkan tazmert-agi? Teslam d acu i d-yenna? Ur neḥwaǧ ara inigan, nesla-yas seg yimi-s. Yejhel, yuklal lmut. Ad t-nawi ar zdat n Bilaṭus. Ih, ih, awit-t. Tajmaɛt tekker, wwin-t ɣer udabu n Ṛṛuman, ar Bilaṭus. Bilaṭus yewɛer nezzeh. Acḥal d luluf n yimdanen i isemmer ɣef umidag. Acu tebɣam ɣur-i taṣebḥit-agi? Nufa argaz-agi yessenker ccwal gar lɣaci-nneɣ. Iceggeḥ yal cci di ssuq n lǧameɛ iqedsen. Yejhel, ay yeqqar ur ttxelliṣet ara tabzert i Qayṣer. Yerna ay yeqqar d netta i d Lmasiḥ, d agellid. D agellid? Ini-d, kečč i d agellid n At Isṛayil? Tenniḍ-t-id. Nekni ur nebɣi ara agellid nnig Qayṣer. Ccariɛa-nneɣ teqqar-d, argaz-agi ilaq ad yemmet, axaṭer yenna-d, nekk d mmi-s n Yillu. Argaz-agi ur yexdim acemma yuklalen lmut. Zemreɣ ad s-fkeɣ tiɣrit, syin ad as-serrḥeɣ. Ma tserrḥeḍ-as i urgaz-agi, ur telliḍ ara d ameddakel n Qayṣer. Semmret-tt ɣef lluḥ! Ih, semmret-tt ɣef umidag! Kečč, akked kečč, awit-tt s ujelxaḍ! Win yerran iman-is d agellid, d acengu n Qayṣer. A Bilaṭus, d acu ara tettṛaǧuḍ? Semmer-it ɣef lluḥ, enɣ-it! Semmret-tt ɣef lluḥ, enɣ-it, enɣ-it! Ur yexdim acemma! D Lmasiḥ! Semmret-tt ɣef lluḥ! Ur yexdim acemma! Sɛeddat netta! Ɛeddat! Semmret-tt ɣef lluḥ! Semmret-tt ɣef lluḥ! Wexxret! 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 Wexxer! Balak! Wexxer-as akkinna! Wexxret! Ǧǧet-aɣ abrid! Uɣal akkinna! Wexxer akkinna! Wexxer akkinna! Wexxer akkin! Ǧǧet-aɣ abrid! Ffeɣ akkin! Wexxer akkin! Kemmel, lḥu! Kečč, nekk, iman-ik, kker! Kečč! Isem-ik? Semɛun Lqerwan, a Sidi. Iyya, tbeɛ-iyi. Gezmet imraren! Kečč, ɛawen-it-id! Nniɣ-ak, lḥu! Uɣal akkin! Wexxer akkin! Wexxer akkin kemm! Wexxer akkin! Uɣal akkin! Nettru fell-ak a Sidi! Nettru! Axaṭer sew! Sew, a Sidi! A yessi-s n temdint n Lquds, ur ttrumt ara fell-i. Meɛna ttrumt ɣef yiman-nkent d warraw-nkent. Axaṭer ma xedmen annect-agi i wesɣar azegzaw, amek ara teḍru d wesɣar aquran? Ad k-iɛin Ṛebbi! Ad nedɛu ɣer Yillu fell-ak. Refdet amidag-agi! A Baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu i xeddmen. Yak isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is tura, ma yella d win yextar Yillu. Ma d Lmasiḥ ay telliḍ, sellek iman-ik, ṣubb-d seg umidag-nni. Sken-aɣ-d tura lmuɛǧizat. Ccariɛa teqqar-d, s kra n win ara yettuɛellqen ɣef usɣar, ad yettuneɛl sɣur Yillu. Ma d nekk, tasa-w tejreḥ, am tin ittewten s ujenwi. Ma d kemm, tasa-m ad tejreḥ, am tin yettewten s ujenwi. A baybay! Ma telliḍ d Lmasiḥ, sellek iman-ik, terniḍ tsellkeḍ-aneɣ ula d nekkni. Tugadeḍ ara, fell-aɣ d lḥeqq. Meɛna netta ur yexdim acemma n wayen n diri. Mmekti-yi-d ma d-tas lḥekma n tgeldit-ik. Nniɣ-ak s tidet, ass-agi ad tiliḍ yid-i di lǧennet. Ad tili d lewhi n 12. Yeɣli ṭṭlam ɣef tmurt. Azal n 3 swayeɛ. A Baba, atan rriɣ ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Ad yettubarek Sidi Ṛebbi, argaz-agi d aḥeqqi. Yella yiwen wergaz yelha, isem-is Yusef, n tmurt n Arimati. Ittekki deg useqqamu n lmuqeddmin imeqqranen n ccariɛa. Ur yeqbil la ccɣel-nsen, la ṛṛay-nsen. Iruḥ ɣer Bilaṭus, issuter-as tafekka n Sidna Ɛisa akken ad tt-issers deg yiwen uẓekka, uqbel ad d-yeɣli yiṭij, ad yebdu wass n usteɛfu. Suref-aɣ. Nerza-d ad nẓer tafekka n Ssid-nneɣ. Mṛeḥba yes-kent ihi. Dayen tura. Qrib ad yebdu wass usteɛfu. Acimi i t-nɣan? Imi d Illu i t-id-iceggɛen. Acimi ihi i ten-yeǧǧa ad t-nɣen? Ula d nekk ttreɣ isteqsiyen am wigi. Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ɣef yal lerwaḥ. Issenker-d ula d wid yemmuten. Ɛni ur yezmir ara ad yerr tilas i wayagi? Ttedduɣ yid-s 3 iseggasen. Umneɣ d netta i d Lmasiḥ i nettraǧu. Meɛna ass-nni i yemmut, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ. Tadyant isneɣniyen. Meɛna taggara-s mucaɛet. Di tafrara n wass n wis 3 eyyam, mi yemḍel Sidna Ɛisa, nekkenti nruḥ s aẓekka-s. Newwi leɛṭer d wayen i d-nhegga akken ad nedhen tafekka-s. Iwexxer weẓru-nni seg umkan-is. A Buṭrus, a Yuḥenna, a Yeɛqub, slet-iyi! Nufa aẓru igrareb akkin. Mi nekcem ɣer daxel, nufa tafekka n Ssid-nneɣ ulac-itt. Ih, ulac-itt. Wwin tafekka n Ssid-nneɣ seg uẓekka-ines, yerna ur neẓri ara anda i tt-rran. Amek? Tafekka n Ssid-nneɣ ulac-itt? Eyyaw, ad twalim s wallen-nwen. Mi yewweḍ Buṭrus s yiman-is ɣer uẓekka-nni, yuɣal-d ad sen-yini i yinelmaden nniḍen. Ma d nekk, qqimeɣ berra n uẓekka a la ttruɣ. Amer d lɛesker i yewwin tafekka-s. Neɣ ahat d Ifariziyen. Nɣan-t, nɣan akk ayen i nettraǧu seg-s. Acimi ur ɣ-d-ǧǧin ara xerṣum d tafekka-s? A tameṭṭut, acimi tettruḍ? Wwin tafekka n Sidi-w, yernu ur ẓriɣ ara anda i tt-rran. A tameṭṭut, acimi tettruḍ? Ɣef wanwa i tettnadiḍ? A Sidi, ma yella d kečč i yewwin tafekka-s, ini-yi-d ɣer wanda i tt-terriḍ, ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ. A Meryem. A Sidi! Ur iyi-d-ttlal ara, axaṭer werɛad uliɣ ɣer Baba. A Sidi, ziɣ teddreḍ! Ruḥ, in-asen i watmaten-iw. Ur ɣ-teǧǧiḍ ara kečč. Ula d Ṛebbi ur ɣ-yettaǧǧa ara. In-asen akk ayagi. Ẓriɣ Ssid-nneɣ! Walaɣ Lmasiḥ! Yekker-d gar lmeytin. Ih. Amek? Ula d lmut yekka-d nnig-s. Acimi i ilaq ad yemmet? Akken ad icqirrew lmut. Lliɣ ur fhimeɣ ara tamsalt-agi. Meɛna, almi nwala Sidna Ɛisa deg waṭas n tikkal segmi d-yekker, i nefhem ɣef tnekra-ines. Deg iseggasen-nni yezrin uqbel talalit n Sidna Ɛisa, deg udlis n Lɛehd Aqdim, ɛeggnen-d nnbiwat ɣef lqerḥ n Lmasiḥ i nettraǧu. Nnbi Icɛaya yenna: "Yettwajreḥ ɣef ssiyyat-nneɣ, yettwameḥḥeq ɣef tecmatin-nneɣ. Deɛwessu-nni i d-yeɣlin fell-as i d iɣ-d-yewwin talwit. S leǧwareḥ-is i nufa ḥellu." Yenna-d daɣen Musa: "Yettwanɛel s kra n win yettwaɛelqen ɣef usɣar." Mi yemmut Sidna Ɛisa ɣef umidag, yewwi ddnub n umdan, imi d lmut i d tifrat. Asfel n Sidna Ɛisa isellek-aɣ-d seg ukraf n ddel d ddnub. Ḥeggu-ines issufeɣ-aɣ-d si tezmert n ṭṭlam, ifda-yaɣ-d i lebda si tudert n ssiyyat d tecmatin. Tukci-agi tekka-d seg wayen i iṛeggem Illu i Ibṛahim asmi s-yenna: "S tarwa-k ad barkeɣ akk imdanen n ddunit merra." Akk imdanen, ula d tilawin? Sidna Ɛisa yessawal-iyi yelli-s n Ibṛahim. Ih, ula d kemm tesɛiḍ azal ɣur-s. Iḥemmel-ikem, yebɣa ad kem-ibarek. Akken i yesseḥla tameṭṭut-nni i yettazzalen d idammen 12 iseggasen, akken i yi-yesseḥla ula d nekkini. Ula d yiwet deg-nteɣ ur tt-terri tmara ad tidir di tugdi d tecmat. Ur ilaq ara ad nḥulfu ur nesɛi ara azal ɣef wiyaḍ. Sidna Ɛisa s yiman-is yenna-d: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, axaṭer yextar-iyi ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad beccreɣ i yimeḥbas tilelli, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i widak yettwaḍelmen, ad beccreɣ aseggas n nneɛma sɣur Sidi Ṛebbi." Sidna Ɛisa innul akk imdanen, ibeddel-iten. Ula d tilawin yuḍnen i yerra lehlak d timednubin, netta yesseḥla-tent. Sidna Ɛisa isselmad arrac, irgazen, tilawin, imerkantiyen d iẓawaliyen, imednuben d iḥeqqiyen. Yerra-d akk iseɣ-nsen s tayri-s meqqren. Isseḥla imuḍan, yessufeɣ lerwaḥ imeɛfan, isellek-d irgazen d tilawin d warrac seg warruzen n cciṭan. Isbeggen-d tazmert-is ɣef ddnub d yir lerwaḥ. Sidna Ɛisa yeḥya-d tiḥdayin d warrac. Isken-d tissas-is d tezmert-is ula ɣef lmut. Cciṭan d yir lerwaḥ ɣilen ɣeḍlen Sidna Ɛisa mi yettwasemmer ɣef umidag. Meɛna, Sidna Ɛisa yekker-d si lmut, isseɣleb ɣef yal tazmert n diri d lmut. Ihi d netta i d Lmasiḥ? Ih a yelli. Yiwen ur yezmir ad ixdem lmuɛǧizat i nwala ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma ur yelli ara d Lmasiḥ i nettraǧu. Imi ur yuklal yiwen ad t-neɛbed, neɣ ad s-nefk tudert-nneɣ, ma ur yelli ara d Sidna Ɛisa aḥnin anezmar. Asmi d-ixleq Illu lqaɛa, imsel-d argaz d tmeṭṭut akken ad idiren di telwit d tillin-ines. D wagi i d lebɣi d usirem n Yillu. Meɛna nekni s yimdanen ur t-numin ara, nerẓa awal-is. Annect-a yewwi-yaɣ-d beṭṭu d Yillu. D usenger n liser d tdukli zeddigen yellan gar Yillu d wergaz d tmeṭṭut. Nerna nkemmel ur s-nuɣ ara awal. Tira Iqedsen nnant-d: "Ulac amdan ur nednib ara." Yerna taggara n ddnub d lmut d beṭṭu d Yillu. Meɛna Illu ur yebɣi ara beṭṭu yid-s d tayri-s, d tudert-nneɣ di ccmatin d tugdi. Akken i d-yefka ikerri ad yemmet deg umekkan n mmi-s n Yebrahim, akkenni daɣen i d-iceggeɛ Illu Sidna Ɛisa ad yemmet deg umekkan-nneɣ, ixelleṣ ddnubat-nneɣ, Lmut d ḥeggu-ines rran-d tadukli gar Yillu d umdan yebɣan tuɣalin ɣer Yillu. Tadukli-agi-nneɣ tamaynut d Yillu anezmar ur tfennu ara ulamma nemmut. Ambaṣi-nni yemmuten ɣef umidag yumen s Lmasiḥ di tegnatin-ines tineggura. Sidna Ɛisa iṛeggem-as, yenna: "Ass-agi ad tiliḍ yid-i di lǧennet." S kra n win yerran liman-is ɣer Sidna Ɛisa, ad yettwasellek si lmerta i t-yettraǧun, ad yidir d Yillu i lebda. Amek? Ad tḍefreḍ s liman-im yes. Umeɛna, amek ara yeqbel? Iqbel-iyi nekk d Meryem. Amek ara ẓreɣ aya? Sɛu ɣur-s lettkal. Ssuter-as. Siwel-as. Ay Illu, a Baba yellan deg igenwan, ay uzdig, ay aḥeqqi, tanemmirt ɣef tayri-inek i yi-tefkiḍ xas akken nekk d tamednubt. Tanemmirt imi d-teggaḍ Ɛisa Lmasiḥ i nettraǧu. Yerẓa ddeɛwessu-inu d leḥya d ccmatin. Tanemmirt imi temmuteḍ kečč deg umkan-iw. Bɣiɣ ad k-ḍefreɣ ay amsellek yeddren. Tanemmirt imi tessufɣeḍ ssiyat-iw yerna tqebleḍ-iyi. Amin. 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 Tanemmirt. Tanemmirt. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ulli-inu sellen-d i ṣṣut-iw. Ssneɣ-ten, yerna ṭṭafaren-iyi-d." Yessen-ikem a Rifqa, yerna iḥemmel-ikem. D tazwara n tdukli ara idumen i lebda, ara yennernin yal tikkelt ara taẓeḍ ɣur-s, ad tesɛuḍ ɣur-s lettkal. Nettimɣur mi ara nettaɣ awal-is. Tẓallit-nneɣ s liman. S tudert d wid i t-iḍefren. Ilaq daɣen ad nini i wiyaḍ fell-as, ad d-nesmekti akk ayen i d-yenna Sidna Ɛisa. Ad ken-ibarek Yillu, iḥrez-iken. Baba yefka-yi tazmert ɣef yal taɣawsa deg igenwan akked di lqaɛa. Ruḥet ihi ɣer yimdanen n yal agdud, tɣeḍsem-ten s yisem n Baba Ṛebbi, d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Slemdet-ten ad ḍefren ayen akk i wen-mliɣ. Aql-i ad iliɣ yid-wen yal ass alamma tefna ddunit.